elu on lihtsalt üks kohustuste rida. Kohustus teha seda, kohustus teha seda. Aga nüüd küsimus on selles, et meid ei ole sageli õpetatud toimima ehtsusest ehtsusesse. Me oleme väga sageli võtnud ühe programmi ja lasnud endal nagu ajud ära käiata. Ära ole see, kes sa teed, teeme. Et asi on nii, aga tegelikult me tajume, et asi on teistmoodi. Meie õnn või meie õnnetus ei tohi olla meile nii oluline, et me jätame suurema pildi nägemata. On asju, mille me peame vastu manema. On asju, mida me ei tohi lihtsalt teha. Mille vastu põrkumine poleks niivõrd valus. Kas sa siis adustada, väärtustada nii, et kui ta lahkub, jääks siin sul kinni. Ja jälle oled prindrisses lõputus ringis. Tunne sama vahet pole, mis linna nimi sildil. Meie vahel gildid, need katkised kilbid. Saa nii mõru, et mu sõnad ees saavad silbid. Ununevad pildid neis, kes edetaltis ära. Kui sa lahkuks täna, mis oleks su pärand. Tegelt mult siibe, kolja leen kokku taas. Pühin tolmu jalgadelt ja raputan temaad. Vahet pole palju elult tappa olen saanud. Mu hing ja magistraal, kus mina olen staar. Kanna pööret eest, juba kannad valu saad. Lihtsalt kanna maha see, kelle pärast valutab. Valutab, sa ei tea, isegi kui sul homme on, kas sa saad oma südame avatud homme? Kas nüüd see huvitab, äkki sa oled homme nii ära kivistud? Nüüd me küsime täna, mis see plaan on? Ja mis see pärand on? Mis peaks mind edasi liikuma panema? Mis peaks mu silmad särama panema?